Bolangni bwthaio je bwthai rwmani, amono je gana rwmani, amo bahai khe gana ang tini nokno phunuknai. Omo oro kaisa o tinta khe najak, oro kaisa o tinta khe najak, hwnkhe o bodol kaisa kwtwng, bodol kaisa bai o twngsa bai bahai khe twngtham swnam, obono ang nokno phunuknai, nai tongdi. Amtwi hai kaisa waphisa kolok hai kamchwksa kolok phano nadi. Hwnkhe oro puila omo hai khe ani khe nadi. Hwnkhe oro bolwi rwdi. Bolmani yagulo omono dikhe nawi nai. O kwchar dikhe ani khe ri rohordi, hwnkhe jetlak mansak ani khe ri rohordi, hwnkhe tak twngtham wngkha, ko ek dui twngtham wngkha, hwnkhe khe omo total twngtham wngkha oro, hwnkhe tak jori rwna khe rwdi, riya khe riya, abo nini thani se, hwnkhe oro bo tak jorino dul rwsinai. Bwtai kwtwng thamno dulsinai. Omo hai khe. Omo je koro bara toroknai. O bara no haino hai jorino extra khe tondi. Hwnkhe haino hai puilani hai khe ani khe twlangnai. Hwnkhe paijwkha, tabuk omono haino hai, omo hai khe no twlangdi, puilani hai khe no. Omo hai khe mangno twngtham se swnamwi dului twlang thangnai. Hwnkhe ang tabuk norokno polasa bwthai bahai khe gana abo phunuknai. Polasa bwthaio hwnkha khe jori, sil suta tei omo hai waphisa kongsa nango. Tei tabuk phaidi nailainai bahai khe gana. Polasa bwthaini bo same polangni bwthaini haino twngsa bai twngtham khlaimani. Omo hai khe nawi nai omo khai gana mani simi juda wngsinai. Omo hwnkhe kwcharo dului rwnai. Polangni hwnkhe kinaro dulu, polasani hwnkhe kwcharo dulnai. Eko haino hai omo hai khe kwchar twi naharwi twngtham swnamnai. Omo bo twngtham wngkha. Twngtham wngkha obo bo. Tabuk oro jori nanai. Jori no haino hai kwcharo bului rwnai. Bului nai. Omo khe kwcharo dulnai. Omo hai khe mang dului thanai. Hwnkhe bini paikha hwnkha khe. Abono haino hai twngtham swnamnai. Jukha. Tabuk omono haino hai twngtham swnamnai. Jorino extra khe ma tono, tei kwchak twi twlangwi twngtham swnamnai. Tabuk haino hai dulsukha, omo hai khe mang dului thanai, omo khai polasa bwthaini gana. Tabuk hwnkhe khwtwng gana surmani, a gana bai khe gana bo phunuknai norokno. Puila omo hai khe oro buluinani, tampore khe omo hai khe nadi, kwcharo buldi, kwcharo twlangdi. Omo hai khe no bului thangnai. Ang khe amswk gana na rwngya, bamswk gana na rwngya, ang khe nana no si gana rwo, o gana ni hwnkha khe. Omo hwnkhe gana tabuk thuri o danai. O khwtwng kariwi. Tabuk o thuri bisingo danai. Dawi tabuk suknai. Eko bini bwlam tong kwcharo yang tei bo okhornai. Khwtwng bara wngwi tongkhe okhorya, ang bai khwtwng kisa kolok khe rwna nango. Okhorkha. O bisingo khwtwng gana no dari sinai. Tabuk hwnkhe tak sinai. Khwtwng kisa bara nana khe rwnai. Bwthai tagwi tongo tabuk. Omo khe kebeng surmani khwtwng gana. Omo khe bwthaini khwtwng gana. Mo hwnkhe polasa bwthaini khwtwng gana. Omo khe polangni bwthaini khwtwng gana. Omono hwnkhe sorogo dawi phano surwi mankha polasa bwthaini phul bwthairok hwnkhe.